Fel eich gwasanaeth tân, mae bod yn Gymraeg yn rhan o'n hunianiaeth. Wedi reiddio yn ein cymunedau a'n diwylliant, mae'r iaith Gymraeg yn rhan bwysig o bwy ydyn ni. Dyna pam rydyn ni'n falch o'r gynnig llawer o'n gwasanaethau drwy'r Gymraeg bob dydd. O wiriadau diogelwch busnes. Ac addysg mewn ysgolion ac i bobl ifanc. Gan gynnwys sgyrchiau diogelwch ar y ffyrdd, dŵr a tanau glaswellt. Wyt ti hefyd yn gallu gysylltu â ni yn y Gymraeg unrhyw bryd, dros y ffôn neu e-bost. Bore da gwasanaeth tân. Ti hefyd gallu gysylltu ni a gweld newyddion newydd trwy'n wefan a sianeli cyfryngau cymdeithasol Gymraeg. Gallu ti hyd yn oed wneud cais swydd i ymuno ni yn y Gymraeg, rhywbeth rydyn ni'n annog yn fawr iawn. Mae'r hawl i siarad Gymraeg yn perthyn i ni gyd. Yr pan bydd pobl De Cymru yn cystyllu â ni, mae'n teimlo wedi ei deall yn bwysig, achos bod yn iaith yn bwysig. Gwasanaeth tân a'ch achub De Cymru. Ein iaith, eich gwasanaeth.